Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar sedulur kicau semua? Di video kali ini saya akan mencoba unboxing nih, membuka dua kardus ini yang isinya burung ciblek bahan ombyokan yang baru saya beli. Di sini saya tekankan untuk konco-konco kicau semua. Saya mohon maaf karena saya membeli burung ombyokan seperti ini bukan berarti saya menganjurkan untuk eksploitasi burung ciblek, terutama burung ciblek di alam liar. Tapi saya hanya ingin review, ingin membahas sedikit tentang ciblek dan teknik-teknik pengepuran untuk ciblek bahan seperti ini. Oke, langsung saja kita bahas persiapannya. Yang pertama kita siapkan dulu kandang-kandang untuk burung-burung ini yang nanti kita siapkan kandang plus kerodongnya. Jadi untuk pertama kali burung ombyokan seperti ciblek kayak gini atau ombyokan lain lah yang baru kita beli, usahakan kerodong dulu, full kerodong dulu supaya dia menyesuaikan lingkungan dulu, menyesuaikan suara dulu, suhu, dan menyesuaikan kita manusia di sekitarnya. Nah, nanti kita siapkan pakan juga. Di sini saya siapkan ada ulet Hongkong. Karena saya cari ulet kandang nggak ketemu, rekomendasi sih sebenarnya ulet kandang. Ulet kandang itu sama seperti ini, tapi lebih kecil-kecil dia, lebih halus. Yang ini saya mix dengan kroto supaya nanti kita bisa kasih pilihan ke burung-burung ciblek ini supaya dia makan yang mana terserah. Untuk poin di pengepuran, kita nggak perlu buru-buru untuk memberi makan dia pur. Untuk sementara banyakin ulet hongkongnya atau krotonya atau ulet kandangnya supaya dia makan dulu dan nggak mati. Itu dulu poinnya. Nanti setelah 3 hari, 2 hari sampai 3 hari bertahan, baru kita mix dengan pur alus. Misalnya kroto kita campur pur alus, dibasahin sedikit supaya nanti ada di kroto-kroto ini tertempel dengan pur alus yang dibasahin tadi, dan pas burung makan tertelan sedikit purnya. Nanti lama-lama burung akan ngerasain pur, dan kalau lapar nanti mulai makan pur. Tapi ada teknik-tekniknya, nggak bisa langsung kita kasih pur total, harus mulai dari misalnya kayak gini, kita setting ulet kandang semua atau kroto semua dicampur pur sedikit. Nanti lama-lama kalau sudah burung bertahan hidup, bisa bertahan hidup dan udah aktif, udah sehat lagi, nanti kita mulai kurangi untuk jumlah pakan ekstranya. Uletnya kita kurangin, misalnya uletnya kita bikin 50%, purnya 50%, atau kroto 50%, purnya 50%. Nanti bertahap kita mulai kurangi extra foodingnya, mulai banyakin purnya. Misalnya purnya 70%, extra foodingnya 30% gitu. Sampai kita lihat nanti kotoran burung kalau udah mulai kuning ada purnya, artinya burung udah mulai nelen pur. Tapi jangan stop extra foodingnya, ulet dan lain-lain jangan stop dulu. Kasih terus sampai benar-benar kotoran burungnya pur total. Yang kotorannya nanti kuning kayak pur lagi kayak gini. Oke, kita ambil burungnya. Nah, ini teman-teman, burung ciblek semi namanya. Ciblek semi itu khasnya badannya kuning walaupun dadanya putih. Ya, ini masih muda. Nanti semakin tua kuningnya akan pudar. Beda sama ciblek kristal. Kalau ciblek kristal itu bulunya lebih gelap dan lebih putih dia badannya. Kalau kita lihat di sini punggungnya ya coklat tua, coklat abu-abu. Nah, ini kita prediksinya jantan karena ini kita lihat paruhnya besar. Ini kalau jantan muda dia nggak ada alis. Kalau jantan muda yang masih muda banget memang di sini ada alisnya, tapi nanti semakin tua semakin hilang. Tapi perbedaannya dengan betina yang masih muda, dia jantan muda ada di patoknya nih, di
paruhnya ada hitamnya, sama kayak yang kita bahas mengenai cucak hijau juga. Nih, di ujung paruhnya dia hitam. Tuh. Ya, kelihatan nggak teman-teman? Tuh. Ya, kelihatan ya. Ujung paruhnya hitam. Kalau dari samping sama paruhnya besar, lebih besar daripada betina, dan di ujung hitam. Nah, ini masih stres burungnya, nanti kita rawat dulu. Terus ini karena masih giras, untuk kaki, untuk ukuran kaki ini jenjangnya apa nih namanya, betisnya itu lebih besar kakinya nih, jari-jarinya lebih besar dan kukunya pastinya hitam. Tuh, teman-teman lihat ya kukunya, warna kukunya. Nah, nanti kita bandingkan dengan satu lagi. Kita buka dulu burung. Ya, ini burungnya teman-teman, satu lagi, tapi bondol ekornya karena jaring sih. Ini sama cirinya, si black semi semua. Kita lihat paruhnya. Tuh, kalau jantan sama-sama muda, ini dia nggak ada alis di sini. Terus paruh bawahnya kita lihat tuh, ya ada hitamnya ya. Tuh kita lihat bawahnya, dua-duanya sama, ada hitamnya. Tuh ujung paruhnya, perhatikan teman-teman ya. Nanti semakin tua paruhnya akan hitam semua. Paruhnya juga besar-besar dibanding betina ya. Kita taruh dulu salah satu nih, kita ambil contoh untuk betinanya. Ini teman-teman, kita bisa lihat ini betinanya, lihat kepalanya. Nah, dia itu seperti ada alis putih di mata. Terus kita lihat ya, paruhnya juga beda. Tuh, di ujungnya itu dia mulus semua, merah semua. Yang ini ada hitamnya dan besar, ini kecil ujung paruhnya untuk yang betina. Oke, kaki-kakinya juga beda nih. Ya, lebih kecil dia, imut-imut kakinya tuh. Oke teman-teman, kurang lebih seperti itu untuk cirinya. Kuku-kukunya juga lebih bening dia tuh. Oke, nanti kita lihat, untuk saya akan update videonya nanti setelah kita lihat burung ini bertahan hidup atau enggak. Kita lihat nanti untuk proses beberapa hari ke depan, saya akan upload videonya lagi udah ngepur apa enggak. Oke, terima kasih. Videonya cukup kali ini, mudah-mudahan bermanfaat untuk teman-teman. Untuk yang suka dengan video saya, boleh di like dan share ke teman-teman yang lain, atau kalau ada masukan lain boleh ditulis di kolom komentar. Terima kasih telah menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.